Vawisun chu reasoning system ang deuin hang entirna pe nawk ei ta. Chun hieng question hai hi mimal ta ding khawma poimaw ve tho a na. Tuhin hang solve nghal ei tih. Ei question-a, tu am a ni a Assam Chief Minister 2021-a? Chawk suok rawh. Option A-a chun Sarbananda Sonowal, Himanta Biswa Sarma, hienghai a khaw lem am Minister 2021 hang check ei tih. Sarda Sonowal. Chu chu a full form ding chun SS hang pe ngai ta. Chun Biswa Sarma ding chun full form ding HBS. Ei zawng ding tak chu Chief Minister kha ni a. Chief Minister, CM. Ei zawng ding le khan question mark pe ngai tih. Therefore, CM equal hi va hi ziek hmasa ngai ta, HBS by double S, SS cancel ei ta. Dik tak chun hieng hin multiply ding ni sien khawm, value nei ta naw ding a ni lei khan HB ziek ei ta, hi automatic-in ei kai tir el ding. S. Chu chu Chief Minister chu HBS. 2021-a chun HBS chu full form chu Himanta Biswa Sarma. Option B answer. Hang check nawk ei tih, question number 2. Pasal pan nuhmei kuoma "I love you" a ti a. "I love you"-a hin number pe ngai ta. Ei nunung hang pe phawt ka tih. "I love you"-a hin ei hang pek ding chu, ei hang pek ding tak chu "I love you"-a hin number in 1 hang pe ngai ta. Chun 1 ei pek zo khan 5 mani hang pe nawk ei ta. Chun nuom le 7 khawm hang pe mei mei ta. Ei zawng ding tak chu hienghai hi a ni a. Chu chun hang solve ei tih. Alphabet A-a hin 1, B-a hin 2. A dawt dawt ei fe ding, B, C chu 3. A dawt ei fe fe chun alphabet number zong ti mei ta. Hi laia pe 25 chen alphabet a ding chun, 25 chen alphabet a ding chun Y ning a ta. 5-a khan chu, 5 chen a ding chun E ning a ta. 19 chen a ding chun S. Chu chu answer, nuhmei nu in a dawn dan chu option answer chun B. Yes, a nih. Check nawk ei tih. Question number 3. Pawl 10-a haia letter mark an hmuhai hi iengza number am a ni a, hang chawk suok ve ta. Chuong a ni chun tuta ang bawk khan letter hang ziek ei ta. San chu letter mark ei chawk dawk ding a nih. L-a hin alphabet ei tiem chun 12 hung suok a ta. E-a khan 5, T-a khan 20, T bawka 20, E-a khan 5, R-a khan 8. Chuonghai po chu ei hang bel khawm chun 80. Option A. Pawl 10-a haia letter mark hai hi 80 ni a, hi a solve dan a nih. Question number 4 hang check nawk ei tih. Iengtik kuma pieng che am a ni a? Hapta, weeks le ni, days hai hang hril ta. Tu chena mi, hieng question hai poimaw em em a. Ei sung leng ku, ei ruol pai khawm an min dawn thei a na. A solve awl dan hang entir nawk ei tih. Example-in, D hi days a na, M hi months, Y chu years. Example hang pe mei mei ei tih. 22, 14, 12, 12, 2020, 1994. Hieng ei ziek hai hi tulai ei ngirhmun zing ei, tulaia entirnan tu kum 2021 a na, lo ni sien hi ziek hmasa hlak ding. Chun hi ei pieng kum kha ziek ding. Hang en ei tih, ei minus chun 8 suok a ta, hi ei minus chun 0, hi ei minus chun 26, hi i kum, hi i thla, hi hi i ni. Pakhat example entir nawk ei tih. Hi va number hi a tam lem a um chun a minus an hoi a. For example in pan ang pe nawk ei tih. Lai hin 05 lo bel ka ta. A hnuoia 16, lai hin 04, lai hin 08, lai hin 2021, tu laia i kum. Chu chun lai hin 1990 dang pe mei mei ka tih. Hieng hin a si ding a hlawm lem pha pha, a minus harsa ta, hi khawm hi minus harsa ta lai khan a thaw dan. Hi lai hin, hi lai thla a ni a, lai thla hi ni 30 a ni a. Lai year chu kum 10, thla 12 ni khan thaw ngei ta. Panga le 30 ka bel chun 35 a ni a. Hi 16 le ka minus chun 19 a suok ding. 19. Lai hin ka lak lei khan, lai hin pathum chau um ta a, 12 le pathum ka bel chun 15 a ni a. 15 le pariet ka minus chun 7, lai hin 7 ding. Chun lai hin 20, 2020 ta a. 2020 le 1998 ka minus chun 22. Hung fun chu. Hi hi i kum, hi hi i thla, hi i ni. Khang khan solve lawk ding. Chun question, last question dingin. Vawisun Inrinni, Saturday a ni a. Vawisun hi ni ngei a, Inrinni. Chun ni 37 zoa iengtik, ieng hapta, weeks am ning a ta, chawk suok rawh. Hieng thilhai hi a poimaw a. Han entir ei tih a solve dan. Entirnan Sunday a inthawk hin, Sunday, Monday hai hi, Sunday hi ni khat ti mei, Monday hi ni hni, Tuesday hai ni thum khang han a bat bat fe nga ta. Chuong ang bawk chun weeks a ti lei khan, kar khat ni sari um a, hi number hi 37 hi ziek ei ta. Hang multiply chun five time. Ei thaw chun, ei hang divide chun seven five time 35. Ei hang minus chun panga pasari panga ni two. Hi va Saturday le khan, Saturday. Saturday le hi plus two ei bel chun Saturday, Sunday, Monday. Answer chu Monday. Answer chu Monday. Ei question a ti chu, vawisun Inrinni, vawisun Inrinni Saturday a ni a, ni 37 zoa chun Monday a ni a ni chu. Ang hai bo kha, tick ang deu ei hang saw chun. Ni raw se.